сайын аппақ яғаны нисек тегерсің екен? Елкен қатып өткенсі жүрірсің екен? Кит инде, кит, Арыслан. Үді евек, үді себек малайдарды ел хақларға евер инде, ышанып. Күп һөйләнһәң, ауызыңды тегеп қуям. Абау, балай қорқыта. Түрге хәл күтәрмәй біреудің. Һинен мин үйрәтмәһәм, кем үйрәтһен, ә? Күп өйрәтәһең саманан тыш. Килешәме? Хәттәр, ысын һалдатҡа аҡсаның исмаһам. Һынлы сәнғәт донъяһын артабанда һаҡларға әҙермен, иптәш Симәкәй. Тәк, һалдат Әминев. Һиңә хәрби бурыс йөкмәтелә. Бойороҡто үтәргә әҙермен. Бөгөн ниндәй көн икәнен беләһеңме? Әлбиттә, ватанды һаҡлаусылар көне. Тимәк, бөгөнгө Симәрҙең иң төп бурысы ил сигендә торған һалдаттарҙы, ғаиләһен яҡлаусы атайҙарҙы, һуғыш яланында ҡан ҡойған олатайҙарҙы, яугирҙәрҙе ҡотлау. Бик шәп әйттең, Симәкәй. Мин риза. Тәк, Арыслан. Яуап бир тиҙерәк. Ни өсөн тап 23 февраль ватанды һаҡлаусылар көнө итеп билдәләнә? Беләһеңме? Сөнки 1918 йылдың 23 февралендә яңа гына төҙөлгән Ҡыҙыл армия һалдаттары беренсе тапҡыр еңеүгә өлгәшә. Был хәл Псков һәм Нарва ҡалалары янында була. Дөрөҫ. Был тарихи мәл һынлы сәнғәт донъяһында сағылмай ҡалмай. Беренсе бөтә донъя һуғышына арналған ҙур монумент Псков ҡалаһында урынлашҡан. Ана, ҡарағыҙ әле. Горельефта Ҡыҙыл армияның нисек итеп ҡаланы һаҡлауы ап-асыҡ итеп һүрәтләнгән. Хәттәр, аяуһыҙ һуғышҡан Ҡыҙыл армиябыҙ. Тап шулай. Көстәр тигеҙ булмаған аяуһыҙ һуғышта ҙур батырлыҡ күрһәтә беҙҙең һалдаттар. Рәсәй һымаҡ ҙур илгә көслө армия кәрәк дигән уй тап шул мәлдә тыуала инде. Һан яғынан түгел, рух көсө ныҡ булғанға, беҙҙең армия һәр ваҡыт еңеү яулаған. Быны мин тарихтан уҡыным. 20 быуаттың иң аяуһыҙ һәм иң күп ҡорбандар килтергән һуғышы тип Бөйөк Ватан һуғышын атайҙар. Ана тап шул мәлдә һалдаттар ҡорал тотоп алышҡан. Йырсылар йыр менән дәртләндергән, ә рәссамдар плакаттар ижад иткән. Бөйөк Ватан һуғышының иң билдәле плакаттарының береһе ул Ер әсә саҡыра тип атала. Уның авторы Ираклий Таидзе. Ҡыҙыл төҫ өҫтөнлөк иткән был плакат 1941 йылда уҡ эшләнә. Һәр ҡалала, һәр ауылда тиерлек ошо плакат таратыла. Ә рәссам Алексей Кокорекин 1942 йылда тыуған ил өсөн дигән плакат эшләй. Яралы матрос һүрәтләнгән унда. Ҡулында гранаты. Шулай да ул бирешмәй. Бөтә булмышы менән тыуған илен һаҡларға әҙер. Күрҙегеҙме? Тағы ла Бөйөк Ватан һуғышына арналған плакаттарҙы билдәле совет графиктары Виталий Горяев, Вениамин Брискин, Виктор Говорков, Виктор Корецкий, Галина Шубина эшләгән. Ә бейек еңеүгә Башҡортостан рәсемдәре нисек әҙерләнә икән? Хәҙер белербеҙ. Киттек, Арыҫлан. Һаумыһығыҙ, Әмир ағай. Һаумы, Арыҫлан. Ҡалайһың матур итеп һалдат кейемен кейеп алғанһың. Әллә армияға йыйындыңмы әллә мына минең геройҙар кеүек? Ваҡыты еткәс барырмын әле. Тыуған илде һаҡлау ир-егеттең изге бурысы. Бик дөрөҫ әйтәһең. Эйе, беҙ барыбыҙ ҙа үҙебеҙҙең тыуған ватаныбыҙҙы һаҡларға тейешбеҙ. Мына һуғыш ҡына булмаһын, иң мөһиме. Әмир ағай, мин был картинаны күргәнем юҡ. Ҡасан төшөрҙөгөҙ? Беҙҙең бөйөк 112-нсе Башҡорт кавалерия дивизия тураһында ишеткәнең барҙыр. Ул Ленин орденлы, Ҡыҙыл байраҡ орденлы, Кутузов һәм Суворов орденлы. Беҙҙең йылғаларҙан Дон аша Эльба йылғаһын тиклем барып еткән. 4000 километр үткән һуғыш араһында ошо беҙҙең ҡаһарман дивизия. Шуға башлап ошо һүрәтте мин эшләгәйнем. Был картинаның исеме «Ант биреү», Арыҫлан. Өс шундай мөхәббәт, баһадир, ҡаһарман башҡорт уҙаманы, башҡорт яугиры бер-береһенә ҡул бирешеп, һуғыш алдында тоғролоҡ антын килтерәләр. Мына шул моментты мин һүрәтләргә тырыштым. Хәҙерге заманса тел менән экспрессионизм дип атала. Был йүнәлештең исеме. Мына күрәһеңме, уларҙың ҡуллары хатта шундай ҙур итеп эшләне мин. Мына беҙҙең кавалерия дивизия булғас, атларҙың да башларын эшләп ҡуйҙым мин. Һәм дә бәләкәй генә малай ултыра.
полк улы дигән шундай төшенсә булган. Бәләкәй малайлар уларның юлында осрага, уларны бердә генә читкә ибармаганнар, ә үзләре карап үстергәннәр, яшь яугирлар килеп сыккан шуның өчен. Һин күреп торасыңдыр, бөтен һүрәт ничектер якты төстәр белән эшләргә тырышты мин. Чөнки һугышты, драманы караңгы төстәр белән күрәтүе еңел, һәм ул килеп сыга ничектер плакат һәм килеп сыга. Якты төстәр белән эшләүе, драманы, трагедияны, һугышты гелдә авыррак. Шуңа мин авыррак юлда хайларга тырыштым, ак төс белән кулландым инде. Һәм моны күрәһеңдер, бөтен һүрәтте ниндидер карагускыл, кызыл ошондай хатлар белән тултырдым. Ни өчен? Чөнки ана шул һугыш тематикаһы булгас, минеңчә ана шул ошо хызыклар ниндидер канлы, экспрессив, драматик, психологик эз калдырырга дип уйланым инде. Белмәм, минеңчә бәлким килеп сыккандыр дип уйлайм инде ошо һүрәтте. Әмир агай, Бөек Ватан һугышында һезнең берәй туганыгыз катнашканмы? Әйе, моны мин Күгәсен районы Үргәһәт авылыннан һәм минең Гаделша исемле атайым Шаймуратов генералнан бергә ошо 112-нче кавалерия дивизиясында Бөек Ватан һугышында катнашкан. Был үз солдаттың береһе һезнең олатаягызга охшаганмы? Минеңчә, охшагандар. Мин бу һүрәттә әлбиттә метафора аша эшләргә тырыштым. Йыелма образдар. Әмма ләкин барыгы ла уларның битләреннән күреп тора, булар безнең милләт кешеләре, гимнастерка элементлары ла бар. Икенчедән мин уларда кайыш кына куйдым, уларның шундый мәхәббәт көсөн күрсәтер өчен элекке антик рәсемнәр һәм итеп торсларын ялангас иттем. Безнең 112-нче кавалерия дивизияның һәр яугыры ул батыр, каһарман кеше булган. Шуны аллегория аша мин күрсәтергә тырыштым инде. Хәзер заманса тел менән һәм юнәлештәр менән. Әмир агай, Бөек Ватан һугышына арналган тагыла берәй картина язасызмы? Әйе, бұл тема бит шундай тәрән, шундай бөек, уның төбе юк. Шуға ошо аралала мен бер һүрәт өстендә эшләп киләм. Ул әле бәләкәй эскиз формаһында. Мин зур өмитем бар, ул һүрәтте ошондай зур стадияга җиткерәмен дип уйлайм. Унда ла 112-нче Башкорт гвардия кавалериясына арналган геройларга багышланган һүрәт ул. Шәп Әмир агай, бөек еңүгә зур бүләк буласак. Рәсемдәр Бөек Ватан һугышында һүрәттәр, плакаттар төшергән, халыкты дәртләндергән, шулай бит? Шулай, хатта алар күбе плакат жанрында эшләгәннәр. Мына Таиз, Мор дигән, Успенский дигән рәссамнар үзләренең иҗатында плакат теле белән мөрәҗәгать иткәннәр тамашасыга. Ни өчен? Чөнки ул тел еңел бирелә тамашасыга. Мына бөек стиль рәсемнәрен алганда шул ук Рембрандт, Веласкес, хатта Пикассо, Герника дигән һүрәттә улар ана шул икенче бөтен дөнья һугышы безнең халыкка килгәндә инде Бөек Ватан һугышын һүрәтләгәннәр. Әмма безнең башка рәсемнәр дә бар. Улар да ошо бөек һәм иң авыр темага үзенең иҗатында эшләп караганнар. Ни өчен иң авыр? Чөнки ошо мына баталь, хәрби тема эшләр өчен һәр рәссам беренче чираттан ул булырга тиеш рәссам гына түгел, ә тарихчы. Ул һәр үзенең герояның киемдәрен, костюмдарын белергә тиеш. Аттың бөтен ниндәй җиһаздарын, коралдарды белергә тиешләр рәссамдар. Мына безнең бөек рәссамдар Ахмат Лутфуллин, Александр Пустарнаков һәм дә Виктор Познов үзенең иҗатында ошо баталь, хәрби темага килгәннәр. Рәхмәт, Әмир агай. Һез белгез Мәккәдән дә күбрәк беләһегез. Һезгә килгән һайын мин бер башка үсеп кайтам. Тарих битләрен асһак, Кызыл армияның туган көнендә тагыла бер вакыйга була. Нинди вакыйга? Мольбертты куй да белербез. 1943 елның 20 февралендә Кызыл армияның туган көнендә Чернушки авылын азат итәргә дигән буйрык килә. Александр Матросов тап шу көндә батырлык кыла. Кәүдәһе менән немец амбразураһын каплай. Александр Матросов башкорт егете Шакирян Мөхәммәдьянов булып сыга. Шулай бит? Килешәм. Был хакта бәхәстәр күп әлбиттә. Дәлилләр дә итерлек. Ниндәй генә милләттән, кем булуына карамастан,
Александр Матросов зур каһарманлык күрһәтеп, иптәшләренең гомерен һаклап кала. Калкулыкты яуларга ярдәм итә. Буның өчен уга Советтар Союзы герое исеме бирелә. Зур каһарманлык күрһәткән күп солдаттар был югары наградага лаек була. Ә беләһеңме, Арыслан, Башкортстандан Алтын йондоз орденына 257 кеше лаек була. Еңү өчен баштарын һалган олатайдарыбызды, картатайдарыбызды, бабайдарыбызды онытмайык. Уларның рухтарын кадерләйек. Калай матур әйттең, Арыслан. Арыслан, ә һин атайыңа, олатайыңа, картатайыңа 20 февральгә ниндәй бүләк әзерләнең? Бәләкәй сакта аппликация эшләй, һүрәт төшерә торгайным. Әле көн үтмәгәндә баһа. Вакыт бар. Ә яшь рәссамнарның бүләкләре күптән әзер. Карайык. Әйдә. Мин Тимур Зарипов, атайыма 23 февральгә ошондай бүләк әзерләнәм. Минем исемем Розалина, атайымдыкы Руслан. Мин уны байрамынан котлап сәскә эшләнәм. А мин Сәлимә, атайымдан Идрис. Мин уга кроссовок эшләнәм, шәп-шәпатларга. Минем исемем Ильяс. Мин атайыма сәскә һәм йондоз эшләнәм. Кроссовка эшләнәм. Был атайга. Мин дә атайыма аппликация эшләнәм. Атай, мин һине байрамдан котлайм. Күрдеңме? Һәркем кулынан килгәнсә тырышкан. Ә миңә бөтә эшләрдә акчаны, иң мөһиме күңел һалып эшләгәндәр. Дөрес. Бүләктең зуры бәләкәй булмай. Иң кадерлеһе үз кулдарың белән эшләнгән бүләк. Афарин. Дуслар, карагыз әле, бүген семәр күргәзмәһе буп-буш. Дуслар, һездән һүрәттәр көтәбез. Бүген илебез ватанды һаклаучылар көнен билдәләй. Был көн 1918 елда 23 февраленнән алып байрам ителә. Иң тәүдә Кызыл армияның туган көне дип билдәләйдер, ә алда Кызыл армия һәм хәрби диңгез флоты көне дип йөртәләр. Ә 2002 елдан бирле был көн календарьда кызыл төс менән билдәләнә һәм ватанды һаклаучылар көне дип игълан ителә. Бер плакатлык булды хәбәрең. Әйе, плакат дигәндәй. Плакат Бөек Ватан һугышы осорында еңүгә өндәүсе иң кәрәкле һүрәтләрнең береһе булган. Һугыш башланган көндән алып, еңү көненә тиклем ниндәй генә плакаттар төшерелмәгән. Улар солдаттарны һәм халыктың рухын күтәрергә ярдәм иткән. Етте. Аңлаганһың. Тагы ла бер плакатлык һөйләнең. Яшь рәссамнар, ә һез бөек еңүде ниндәй һүрәттәр, плакаттар менән каршылаһыгыз? Безгә эшләп ебәрегез. Адресыбыз элеккечә: Өфө калаһы, Гафури урамы 11, Тамыр телеканалы Семәргә. Хушыгыз!